Йӗлтӗр йӗрри чӗнет. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ чупу пулать. Спорт уявне сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем республика тӗп хулинче анчах мар, ытти район-хулара та хастар хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Шупашкарта ӑмӑрту кӑҫал та аэропорт ҫывӑхӗнче иртӗ. Унта спортпа туслӑ ҫынсене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ ӑмӑрту вырӑнӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Йӗлтӗр ҫулӗсене тӑваҫҫӗ, машин лартмалли вырӑнсене тасатаҫҫӗ. Шкул ачисем валли, ҫулланнӑ ҫынсем валли тӗрлӗ трассӑсем пирӗн палӑртса хунӑ. Пурин валли те хӑйӗн вӑйне пӑхса трасса ҫине тухма пултарать. Ӑмӑрту кунӗнче хутшӑнакансене сакӑр сехетрен пуҫласа регистрацилеҫҫӗ. Уява савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура 12 сехетре уҫаҫҫӗ. ВИП-чупӑва влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем, паллӑ спортсменсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 2017 метр парӑнтарӗҫ. Чи йышлӑ чупу виҫӗ ҫухрӑма пулать. Ҫавӑн пекех пилӗк тата вунӑ ҫухрӑмлӑ дистанцисенче ӑмӑртӗҫ. Шупашкарти тапхӑра кӑна 13 пин ытла ҫын хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне спорт уявне районсенче те ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн Канаш районти спортсменсем, любительсем питӗ активно хутшӑнаҫҫӗ. Пур пирӗн детская оздоровительный космонавтра. Ҫавӑнта унта пирӗн тӗрлӗрен дистанцисем хатӗрленӗ. Пӗтӗм поселенисенчен шкул ачисене пуҫтаратпӑр. Халь пирӗн подготовка пырать. Ачасем хатӗрленеҫҫӗ. Предприяти организацисенчен приглашать тӑватпӑр, сельский поселенисенчен. Но юлашки ҫулсенче пирӗн поселенисем хӑйсем ирттересшӗн. Мӗншӗн тесен кунта килме пурӗ килме пултараймаҫҫӗ. Кунта пирӗн центрта ирттеретпӗр пурна лагерь космонавтра. Хӑш-пӗр поселенисем хӑйсем панчӗ. Сакӑр поселенинче кӑҫал ирттересшӗн хӑйсем панчӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗтри массӑллӑ чупӑва кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Ҫавах та хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫавӑнпа малтан тухтӑрсемпе канашламалла. Сывлӑха ҫирӗплетекен справка илмелле. Шупашкарта ӑна сиплев физкультурипе спорт медицинин центрӗнче параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.